Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruac liŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ Doctor Riek Machar rɛy ti jiɛn gua̱a̱th danɔ ti thi̱n. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy report kɛn ɛmɛ kɛ banɛ ruac kɛ mɛn danɔ ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ luɔ̱ny Doctor Riek Machar ba jɛ luny wala ca jɛ bi luny, ban jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ mɛn ci kɛn ɛ cäp kiɛ mɛn ci kɛn ɛ tok. Na banɛ mɛn danɔ lat kɛn ɛ kɛ kui̱dɛ bi kɔn ɛ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay 2, ruɔ̱n 2026. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der channel dee jɛ support. A dee notification bell der jɛ tuany komi cɛ tɛmi ci bɛ rɛy gua̱a̱th der cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kiɛ tin ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kumɛ Kiir Mayardit. Tëëkɛ report ɛnɔ mi ci ben mi go̱o̱r kɔn diaal ɣöö banɛ ŋa̱c kiɛ bi kɔn liŋ. Report ɛmɔ jɛn ɛ report mi bec bec ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ kä puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit. Diɛw jɛ kɔn in tim pay canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci na duɔlɛ ni rɛy wec ɛ cɔal kɛ mɔ i̱ Addis Ababa min cɔal kɛ African Union Summit. Ɛn African Union Summit gua̱a̱th ëëdan ëë jɛ kɛn kɛ naath thi̱n. Kiɛ duɔl ëë duɔl kɛ duɔl kɛn kɛ ɣöö dee Doctor Machar dee jɛ luny. Kä ɣöö dee ko̱r ɛn te rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A jɛn the main ti duɔl tëë thi̱n. Ɛn täämɛ ci duɔl cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi gɛɛrɛ rɔɔdɛ cɛ lɛ la jɛn ta̱yɛ dan ci Kiir Mayardit cɛ tɛtɛ kɔ̱kiɛn di cɛ mi cɛ mat thi̱n ɛn täämɛ. Banɛ kɛ liŋ kä kɛ report ti ci kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɔn diaal banɛ tin kɔn tuɔɔk banɛ kɛ ŋa̱c. South Sudan government mi ruac kɛ Kiir Mayardit kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛnɛ ta̱a̱ dan ɛn ba luny Doctor Machar kiɛ bɛ te rɛy thi jiɛn kɛ jɛ. Mɛn dee First Vice President Doctor Machar dee te rɛy thi jiɛn kɛ jɛ kiɛ derɛ bä raar kɛ jɛ rɛy thi jiɛn kɛ report dan ci kɛn lat. Ɛ kɛn i̱ cɛ tekɛ kɛ. Ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ jɔm ca lat wut ɛ cɔal a Ateny Wek Ateny. Ɛ jɛn i̱ cɛ tekɛ kɛ. Ɛ kɛn i̱ tëë kä judiciary. Tëë kɛn i̱ tin kɔn tin la̱t kɛ ŋuɔ̱t. Gua̱thdan luɔ̱kɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn i̱ kɔn a bi decide. Mi bi Doctor Machar bɛ bi raar rɛy thi jiɛn kiɛ cɛ bi raar rɛy thi jiɛn. Ɛnɔ ca jɔm ca jɛ kuɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛn nɔmɔ thilɛ mi naŋ kä thi̱n. Ɛ mi nyuɔ̱n ɣöö di cikɛ international call jɔwädan ɛ ca lat tɛ ji̱ international mi wä na duɔl. Kä Addis Ababa ci kɛn ɛ reject, ci kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ lo̱k ko ni lar ɣöö to i̱ Doctor Machar luɔ̱nyɛ ba lunyɛ it depend entirely kä judiciary kiɛ kɛn ɛ ri kɔn ɛ lat kɛ ŋuɔ̱t kɛn ɛ ri kɔn tin ɛ luɔ̱k kɛ Doctor Machar. Which mean that nyuɔth yɛn ɣöö ci kɛn ŋuɔ̱t ci kɛn lɛl ci kɛn ɛ to̱l. Kä pay na ruac rɛy wec kä Addis Ababa. Ruac ca lat rɛy wec kä Addis Ababa kä Ethiopia a ɣöö bi Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ a bɛ duɔ̱ɔ̱pɛ jɛ lot, duɔ̱ɔ̱pɛ ca bay, malɛ cɛ yar, 2018 peace agreement dan cɛ yar, jiökɛ jɛn ɣöö ji̱n bi dhil guɔ̱ɔ̱r ɛn malɛ mɔ. Tëëkɛ statement mi ca release ni kiɛ jɔm ca lat ɛ kumɛ Nigeria. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn ɛ go̱n ɛn ɣöö ba Doctor Machar ba jɛ release immediately. Ba jɛ release kɛ mi cɔal unconditional release. First Vice President ba jɛ dhil ka̱m raar bɛ bi raar rɛy thi jiɛn. Kɛn nɛy diaal kɔn in tekɛ kɛɛr rɛy thi jiɛn. And then ci kɛn ɛ lat. Ci Nigeria ni ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ a luɔ̱ny kɛ jɛ gua̱th ëëdan lat kɛ duel thi̱n. Kä mi cɔal i̱ C5+. C5+ ɛ buɔ̱n mi ca ri rial kä ko̱o̱p bi mal bi bɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɔw mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ Nigeria ni kɛn nɛnɛ. The statement follow a demand from Nigeria for the immediate and unconditional release of the First Vice President, Doctor Riek Machar, as well as other detained opposition figure. Nigeria made the demand during an African Union High-Level Ad Hoc Committee for South Sudan, or C5+ meeting in Addis Ababa last week. C5+ mɛ kɛn ri kɔn te ci nyuthin. Kɛn ri kɔn te kä C5 kɛ wi̱i̱ ti ŋuan, wi̱i̱ da̱ŋ dhiec, kɛ wi̱i̱ da̱ŋ dhiec ɛ tɔ. Ti Algeria tëë thi̱n. Ti Chad tëë thi̱n. Ti Nigeria tëë thi̱n. Ti Rwanda tëë thi̱n. Kɛ South Africa. Ram mi da̱a̱n ɛ la kuäär ɛn ceasefire, kuäär yɛn ɛn ceasefire group ɛmɛ ɛn buɔ̱n ɛ ya lath gua̱a̱th kɛl ɛ. Cuali Cyril Ramaphosa, jɛn ɛ president of South Africa. Jɛn kuäär ɛ di̱n jɛn kä South Africa. Jɛn ram da̱a̱n la kuäär C5 Plus. Mëë ci kɛn lat ci kɛ lat ɛ wä nɛnɛ kɛn ji̱ Africa Union gua̱th ɛ duɔl na thi̱n ca kɛɛl jiök ɛn ɣöö ji̱n bi nɛy diaal a ti bi kɛ luny. Unconditional release kä Dak Machar, luny Dak Machar a bi raar. Nɛmɔ ɛ mi ca rialikä ɛ ji̱ AU, AU Peace and Security Council. Ɛn ɣöö bi African Union bi kɛn South Sudan bi kɛn ɛ dhil support. African Union ɛmɛn ji̱ IGAD, Intergovernmental Authority and Development. Kɛn diaal ca rɔ̱diɛn rialikä kiɛ ci kɛn mat ɛn ɣöö ba Dak Machar ba jɛ dhil luny kɛ ɣöö bi mal bɛ ben. But min pay pɛl ɛn tämɛ kä kumɛ Kiir Mayardit mɛ ci Ateny wek ka Ateny ɛ lat. A different topic. Ɛ jɛn nobody should interfere in the Republic of South Sudan sovereignty. Ɛ jɛn that include request from other member state. Ɛ jɛn Dak Machar thil ram mi dee jɛ lar ɔ ba luny ɛ cäŋ ram bi gua̱a̱radiɛn. Ɛ jɛn ɛ kɛ ji̱ luɔ̱k tin luɔ̱k kɛ Dak Machar kɛn bi luny ɔnɛ. Lo̱c min that ci kɛn kolɛ ca lat ɛn ɣöö luny kɛ Dak Machar ci kɛn ɛ lo̱k ci kɛn ɛ reject. Kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔnɔ. Ca Ateny wek Ateny cɛ lo̱k already jɛn ɛ ca luny. Canɛ mɛn cɛ lat gua̱a̱th canɛ jɛ mi liŋ bɛ kɛɛl. The last recommendation is that nobody should interfere in Republic of South Sudan sovereignty. In the connotation of that will include nobody should even request the court in South Sudan to do what their member states deemed appropriate for South Sudan. So Doctor Riek is under competent court, and that competent court is the one trying, and the decision will come with that court. It cannot, at this point, be politicized or any politician to talk about it. So, Ɛn mi cia liŋ ɔ, ɛ jɛn i̱ ca go̱r ɔ dee Dak Machar dee jɛn i̱ Dak Machar ɛ jɛn i̱ gua̱th ɛ tëë thi̱n ɔ kɛ nɛy ti bi decide kɛ nɛy ti kɔn in te kä court. Ɛ court bi decide in ɣöö jɛn ba jɛ luny. Cikɛ ni tin bi outside, ci Africa Union, ci whoever is out there, IGAD, South African, even C5 Plus. Ɛ kɛn thilɛ kɛ power kɛ ni diaal ti kɛ ɣöö dee kɛn demand ɣöö Riek Machar ba jɛ dhil luny. Ɛ kɛn South Sudan te ɛ sovereign country. So thil ram dee interfere. Ɛn mal ɛmɔ mëë ca tha̱a̱ny ni wäl mal kualɛ tha̱a̱ny ŋu ca tha̱a̱ny koci South Sudan cɛ tekɛ ko̱r cɛ tekɛ riɛk ti tuɔɔk thi̱n. A jɛn mi la wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn ku la bi ba min guic kɛn ɣöö dee wec naŋ nhiam dhen ba jɛ nyuɔ̱th yɛ yɛn i̱ ti kɔn i̱ ci path. But wä raan lan ɣöö i̱ bum nɛy, i̱ bum nɛy i̱ kɛ kɔn country i̱ thil ram bi Riek Machar lɛl kualɛ wä dol ŋu kä dol ni ɣöö country cɛ tekɛ ko̱r, ko̱r ba kap cuɔ̱ŋ dee ko̱r ba kap cuɔ̱ŋ ko̱r Dak Machar a bi raar. Kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ nyɛn duɔ̱ɔ̱pdan thi̱n. But ɛn täämɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ di kɛn ɣöö ben kɛ duniɛn rɔ̱diɛn ɛn ɣöö thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. Tëëkɛ question mi ca thiec ɛn ɛ nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö ɛn Riek Machar mi yian kɛ jɛ mi ko̱ ja̱a̱ŋ ŋuan kɛn a lar ɛn ɣöö a ca luny, a ca luny. Riek Machar yieen ɛ kum walɛ yieen ɛ ja̱a̱ŋ? Kɛ ɣöö mi lat jɛ 1991, 1991 all the time. Riek Machar yieen ɛ ja̱a̱ŋ walɛ yieen ɛ kumɛ? Kɛ ɣöö mi cuɔk ben kä this point ɛn ɣöö lat kɛn ɣöö nɛmɛ, ɛn ɣöö ba Dak Machar release kɛ defend kä nɛy ti kɔn tin lat kɛ, ti lat kɛ luk. Kä kɛn dee gua̱a̱th lat kɛn ɣöö Riek Machar ca jɛ dee luny. Mi nyuuth ɛn ɣöö yiɛn ɛ ja̱a̱ŋ ci yiɛn kumɛ. Kɛ ɣöö mi ɛ kumɛ, then derɛ kumɛ ni kɔ̱kiɛn tɔ̱ derɛ kɛ liŋ. Ɛn ɣöö Riek Machar a luny kɛ jɛ bia kä dialogue bia ruacɛ nööŋ ɛ mal. Then bi South Sudan bɛ wee rɛy malä. So mi ci rin ɛmɛ statement cia liŋä kä nɛy ti a wee kä ɣöö bi wec bɛ tëëdi bɛ te rɔlɛ. Kɔ kɛn guic kɛn ɣöö kɛn tekɛ kä, tekɛ nhial. Thil ram dee kɛ question, thil ram dee kɛ jiök nɔmɔ lɛ yɛn ɛmɔ yɛn ja̱a̱ŋ ɛmɛ ci rɔɔdɛ lot. Ni mëë kua Dak Machar kua jɛ yiɛn kɛ jɛn pay diɔ̱k ëëdan 26 March 2025. Ca detain cäŋ a raar cɛ bëë thi̱n jɛ nɛn yɛn ɛmɛ kɛ kɔɔrɛ cua naŋ ni jɛ kä kɔɔr ni wä wa luk ni kɛ. Kɛn nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw tëë ti kɛ kɛɛl. Kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci thuɔ̱k kä Nasir. Kä mɛn guic kɔn ɛ kɛɛliw ɛn gɔ̱nyni nɔmɔ ɛ kac kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn ɛ nyieeny kɛ Nuɛr White Army kɛnɛ SSPDF. Thil kumɛ SPLA-IO mi te tethin, but instead cikɛ Riek Machar kɛnɛ wä la̱r rɛydɛ ko̱ ŋäc kɛn ɛnɔ gua̱a̱th ɛmɔ territory nɔmɔ ɛ duŋ ŋa, ɛ duŋ SPLA-IO. Wal nyieeni kɛn kɛ ji̱ wec, then cikɛ Riek Machar kɛnɛ wä mat thi̱n. So it mean that mi lät ja̱a̱ŋɛ cɛ jiɛɛn kä ɣöö nɛmɛ ɛ kumɛ cɛ wee kä do̱r ɛn ɣöö ɛ do̱r kɛn ɛ do̱r. 2018 peace deal ëëdan tëë ti ŋuan ca la̱t thi̱n kä nɛy ti cɔal kä Africa Union tëë kɛnɛ jɛn kɛnɛ ji̱ gaari kɛnɛ ti kɔn tëë kulɛ ben gua̱a̱k kɛl ɛn ɣöö ca nööŋ a mal cu Kiir ëë nhɔk i̱ Riek Machar nhɔk cua mal cu la̱t Riek Machar mi cɛ dee wä rɛy wec mi dɔ̱ŋ mi ka̱n ji̱ international community kɛn kɛ involve. Kɛ kɛn international community actors tin kulɛ ruac ɛn ɣöö mal a bi ɛ ba nhɔk Riek Machar kɛ ɣöö cikɛ involve ni ci Riek Machar, okay, thilɛ riɛk mal a bi. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë kua 2018 peace agreement kua lɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ min cɔalɛ revitalized peace agreement. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔni. Ba mi cɛ bi jɔɔc ɛn tämɛ ci kumɛ cɛ lɛ ben ka jɔk kɛ ka jɔk rɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lät kɛn cueer kɛ jɛ go̱o̱r kɛn ɣöö thilɛ kui̱ny kua̱r ɛn ba lat kiɛ lar kɛn ɣöö definitely ci nɛy Riek Machar nɛy go̱o̱r ɣöö bɛ participate kä 2026 election. Ɛn kui̱ny kua̱r bɛ kulɛ wee nhiam mi di in which way? Bɛ wä nhiam mi di gua̱a̱th mi mɔ ram mi da̱a̱n kulɛ la peace party ni kui̱n mal a tha̱a̱ny kui̱n lɛ lo̱k. I̱ ben raar. A lo̱k gui̱c yɛn ɣöö yɛn ni ɛ na li̱w na ria̱r cia diɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn i̱ di diaal i̱ nɛn kɔn kɛ ti official ti kɛl kɛ Kiir ɛni. Thilɛ mi cop kɛ ca cie mani kɛn cop ɛ ko̱r ɛ tuɔɔk thilɛ mi cop la jɛ kɛn ɛ gat can ɛ waŋ ko̱r ku gat can ku lo̱ li̱w waŋ ko̱r. All those things in benefit of whatever way dan go̱r kɛn bikɛ ria̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ rɛy wi̱c ki Juba. Ɛn 2018 peace agreement ëë ca tha̱a̱ny. Cɛ Dak Machar cɛ moc kɛ immunity. But ca wuc ɛn tämɛ Kiir Mayardit kɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö lo̱kɛ jɛ ɛn Kiir ɛn ɣöö dee naath dee kɛn ja̱l kɛɛl. Ɛn Ateny Wek Ateny ɛn ɣöö bɛ dismiss ɛn ɣöö ca Dak Machar ca jɛ bi luny ɛ wrong kä jɛ. But mi bëë kä käkɛ ɛn ɣöö ba Dak Machar ba jɛ luny. Cɛ bëë kä ram kɛl kä ji̱ Africa Union kärɔa ɛ collective team work mɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn thought ɛn ɣöö ɛn South Sudan bɛ wee nhiam mi di. Mal bɛ ben di. So ci Ateny Wek Ateny jɛ lat ɣöö nɛnɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö Riek Machar go̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ luny ɛ jɛn ci car nɛnɛ diaal. Ɛ car ram kɛl ɛ kɛn ni ɛ Nigeria kä ruaadɛ. Ɛ jɛn ci ceasefire plus kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛ one individual. Kɛ that thing cannot define the whole issue. Ɛ kɛn Nigeria mi lat kɛ ram kɛl kä ruaadɛ kɛn cikɛ nɛy diaal. Jɛn ta̱a̱ rany kɛn wä yɛl kɛ jɛ. So ɛn ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö ba Riek Machar ba luny ɛ jɛn cikɛ nɛy diaal. Ɛnɔ. Jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ ca Dak Machar ca jɛ dee luny. So canɛ mi daan lat ɛ gua̱a̱th can jɛ mi liŋ kɛɛl. If I may tell you what has transpired in Addis Ababa, you just quoted the view of one member state. That view of releasing and doing that and this was a view that was expressed by the Nigerians as a member of the C5. Cia nɛn tɛmɛ ɛ jɛn nɛnɛ ɛn mëë ca lat kä Addis Ababa ɛ jɛn ɛ Nigeria view kä ruaadɛ cikɛ nɛy diaal kä C5 group. Cikɛ nɛy diaal. An jɛn thilɛ luɔt. Jɛn thilɛ luɔt ɛmɛ daan ɛn latkɛ ɛn ɣöö dee Dak Machar dee jɛ luny. You mean that ɛn matdɛ ca wä lat kä Addis Ababa ɛ zero kɛɛliw ɛn outcome mi ci kɛn ku naŋ ɛnɔn mi ci Ateny Wek Ateny cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. And one individual member state view cannot be the one that is underlining the whole issues. The communique is about to come out. I will discuss about the details of that communique before it comes to public. Mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci puɔ̱nydɛ Ateny Wek Ateny ɛ jɛn ɛnɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ just bi na kɔn nyuuthin ba ku la̱r mi da̱a̱n a ci ɣɔt ɛ la̱t kä C5. Ba tiɛm bi kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ jɔw cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ Ateny Wek Ateny ɛ jɛn nɛnɛ. Ɛ jɛn rɛy nɛn ti cop kɛ 15 ɛnɔnɔ. Rɛy nɛn 15 ɛ jɛn nɛy da̱ŋ 13. La members of African Union ci kɛn a nhɔk ɛn ɣöö ba kueny kua̱r ba jɛ lat. Ɛ kɛn kueny kua̱r ba dhil lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2026 ɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn rɛy nɛn ti cop 15 ɛ tɔ̱. Ɛ kɛn ɛ kɛn ci gua̱c ɛn. Ti̱ti̱ kɛ 15 countries. Ɛ jɛn ɛ wi̱i̱ da̱ŋ 15 ci ji̱ kɛn kɛ lat ɛn ɣöö South Sudan bɛ election bɛ dhil lat kɛ jɛn 2026, despite ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi lɛ rɔɔdɛ, tëëkɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ, Ateny Wek Ateny lat ɛmɔ. Unless mi jiök yɛn South Sudan ɛn ɣöö step aside kɛ jɔwdan cɛ lat puɔ̱nydɛ Ateny Wek Ateny. Kɛ ɣöö jɛn mɛn tuɔɔk mɛn wa lat ca lat ni ɣöö Riek Machar a luɔ̱ny kɛ jɛ. Lat ni ɣöö kueny kua̱r a wee nhiam. Kueny kua̱r bɛ lɛt ga̱a̱r ɛ gua̱a̱thdan wun a kɛ lia̱a̱ kä South Sudan, gua̱a̱th mi mɔ ti insecurity thi̱n bɛ kulɛ wä nhiam di. Cɛ mi tuɔɔk wɛnɛ diɛn ɛ mi ci tɔn mɛm lat Ateny Wek Ateny ɛmɔ. Canɛ ni mɛ mi liŋ kɛɛl bä mi daan lat kɛn. But I want to tell you main thing, the three things in that communique. One is that all countries, with the exception of two countries only from 15, have agreed that South Sudan election must go on as planned. Because there's no another way the government can draw its legitimacy from. So mi nɛn yɛn ɛmɛ Ateny Wek Ateny cɛ lat jɔɔc ɛn ɣöö ɛ la election bɛ dhil wä nhiam. Despite ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö tëë Dak Machar i̱ ba luny ku right now ni ti kɔn ruac gua̱a̱th mi kä jɛn Africa Union Summit. Ɣöö South Sudan cɛ ti kɛ ko̱ri. Ci nɛy diaal kɔn ilɛ civilian yikɛ cuc. Humanitarian assistance cuc kɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cakɛ nhök ɣöö jäl kɛn kɛ jɛ. Tëë nɛy ti ŋuan li̱w thi̱n. Kä cuc nɛy diaal. Kua lat ɣöö nɛnɛ kɛ ko̱r cɛ tuɔɔk dhen dee ji̱ dhil kap cuɔ̱ŋ dee na wee kä mal kɛ nhiam. Ni a mal lat dee nɛn a kulɛ wee kɛ kueny kua̱r a lat kɛ kueny kua̱r cɛ bi mi lät gua̱a̱th mi mɔ mi ka̱n ɛ tin kɔn ti la political leaders. Kiɛ nɛy ti kɔn ca detain. Ce̱tkɛ Dak Machar kɛnɛ nɛɛkɛ mi ka̱n ɛ kɔn piny thilɛ mal bo̱o̱ nhiam. Ɛ kɛn no nɔmɔ kɛ ji̱ luɔ̱k bi decide ɔ. Ateny puɔ̱nydɛ cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Kɛ requirement tëë kɔn tëë ca lat kɛ 2018. Ca rɛn woc thi̱n. Ɛn mɛn cɔal kɛ permanent constitution ɛ dan ɛ dee gɔ̱r entirely kɛn ɛ cikɛn part of that 'cause ɛ kɛn ba jɛ wä lat kɛ kɔr kɛ mi ca kueny kua̱r ca lat. Permanent constitution diɛw jɛ ci Dak Machar ci ruac thi̱n all the time ɛn ɣöö ɛ jɛ la guideline ɛn. Ɛn ɣöö go̱r kɛ jɛn ɣöö ba incredible election ba jɛ lat go̱r kɔn guideline. Kä bi ŋuɔ̱n ɛn ɛmɔnɛ mi cɔal permanent constitution ba jɛ kɔn thuk kɛ gua̱r ba guic ɛn ɛ diaal and then mi na kulɛ wee nhiam. So mi ce̱tkɛ nɛmɛni ɛn ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö permanent constitution ɛn ɣöö ca dee ɣöö lat kɛ ta̱a̱ mi jɛn ɛ wrong jɛn diaal ba kɛ ɣöö lat after that ci kueny kua̱r cɛ ben. But ŋäc kɔn diaal ɛ tëë ti ŋuan ti bec ɛlɔ̱ŋ ti ca kueny kua̱r ca dee lat kɛ jɛ cɛn ŋäc kɔn ɛ. Security arrangement ka̱n ɛ thuɔ̱k. Ci jɛn permanent constitution ci kɛn lar ba lat kɛ kɔr kueny kua̱r mi kɛn a thuɔ̱k. A nyɔk population census lo, kuën pek nath. Kanɛ kɔn lat ni ɣöö ɛŋu mi dee lat ni ɣöö ba dat ni 2010 kɛn ba ɣöö use ɔni. Kä jɛn kueny kua̱r ni mɛnɛ. Kuɛ la damage mi teri ci tuɔɔk kɛ jɛn that duration ɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ cu mɛnɛ tämɛ. A pek mi ni̱n di ci tɛth niɛnɛ kiɛ pek mi ni̱n di ca dapɔ. A nyɔk within South Sudan bäni kɛ pek mi di̱i̱t te rɛy wecɔ. Kɛ pek mi ni̱n di te raar ɔn cɛ ni ti kɔn in tekɛ refugees camp across the country. Dee kɛn wi̱n ɛn ɣöö an Africa kä ruaadɛ ti wi̱i̱ ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ethiopia ti refugees thi̱n. Kenya ti refugees thi̱n. Kenya ti refugees thi̱n. Kampala la Uganda ti refugees thi̱n. So let's go ahead kä IDP. IDP tin kɔn ti rɛy wec la IDP camp, internal displaced person. Ka thi̱n kɛn i̱ diaal tɔ̱ kä UNMISS. Ɛnɔ, ɛŋa ŋäc pek diɛn ɔ? A nyɔk kɛn ɣöö ba voting ba jɛ tok kiɛ ba kueny kua̱r lat nɛy diaal a go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ participate bakɛ dhil luɔc rɛy wec. Mi a luɔc rɛy wec and then te nɛy diaal kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ram mi kuäär a nhɔkä bi jɛ kuany. Ti teni mi ka̱n ɛ kɔn lat ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn, ba kueny kua̱r ba jɛ lat kɛ jɛ mɔ. So lät i̱ ci kɛn nɛy ti kɛl kɛ Kiir ɛni yɔ̱ŋ kɛn citizen ni South Sudan. Ci kɛn diɛɛr kɛ cuɔ̱c cuc nakä jɛ kɛ ɣöö kɛn they are living comfortable life. Thil ram mi diɛɛr kɛn kɛ jɛ. While citizen ni cuc kɛn. Cäŋ a kuän cäŋ a pi̱i̱r gɔɔ cakɛ math. Nɛy diaal kɔn ci puɔt kä South Sudan tekɛ refugee camp cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Wal ŋak kɛn ɣöö thilɛ Riek Machar mi ba luny wal ko̱r lɛtdɛ. So mɛn cä guic ɛlɔ̱ŋ kä kum South Sudan mi ŋäc kɛn ɣöö they are gaining momentum tit kɛ ko̱r dan tuɔɔk tämɛ rɛy lɔɔkä. Guic kɛn ɣöö thil mi dee la tuɔɔk i̱ Riek Machar ca jɛ bath already. But ɛ Riek Machar gaŋ dee rɛy ti jiɛɛn cɛ mal cɛ bi nuŋ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Ɛ banɛ report diɛn banɛ jɛ liŋ kɛ kɔr ni mɛkä ɛn i̱ bia te mal, bye bye.